A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei saah? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau waac gunv mienh nyei jauv orqc. Dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Jiex ndaangc mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Yie jangx zuqc mv joux waac mv baac jangx zinh ndaangc gorngv jiex nyei nor, mv baac aengx gorngv nzunc orqc. Mbuo mienh maaih joux waac ninh gorngv, mienh nyei jueiv siou jiem siou buv. Mbuo nyei fu'jueiv orqc, mbuo nyei fu'jueiv se mbuo nyei jueiv wuov nyungc waac, siou ga'naaiv-huv. Mienh nyei fu'jueiv aeqv, siou jiem siou buv. Mbuo nyei fu'jueiv aeqv, siou ga'naaiv-huv. Naaiv se benx waac-puix orqc. Huv caux buv wuov joux waac wuov fih hnangv nyei, ninh qiex fih hnangv. Se gorngv taux haaix jangx fu'jueiv nyei ziangh hoc naaic, haaix dauh yaac maaih siou nyei lorqc, weic zuqc mbuo nyei biauv mv maaih. Nzunc baav ga'naaiv longc, mienh longc waaic aqv, loz aqv, guangc aqv, mienh mv longc nyei ga'naaiv. Mienh zoi guangc mingh mbuo buatc nor, mbuo buatc nzueic nyei, mbuo zuqc nzauz daaih daaih siou jienv. Yie ganh mv baac zinh ndaangc siou orqc, leiz nor, domh mienh zanc-zanc gorngv jienv waac, haaix zanc hnangv naaiv gorngv yie, mienh nyei fu'jueiv siou jiem siou buv, mbuo nyei fu'jueiv siou ga'naaiv-huv. Jienh nzauz mienh nyei loz ga'naaiv dorh daaih siou. Mienh mv longc, mienh guangc aqv, mbuo dorh daaih benx mbuo nyei siang-ga'naaiv. Hnangv naaic kungx nzauz ba'nyaaic lo haaix, nzauz ninh mbuo nyei zaqv, ninh mbuo nyei ndau waac baic lo haaix fai ninh mbuo haaix nyungc yaac baac, ninh mbuo longc guangc nyei ga'naaiv nor, yie nzauz daaih, yie zorqv daaih siou jienv benx yie ganh nyei ga'naaiv. Daaih buatc yaauc nyei, a'hneiv nyei, mbuo daaih mv hiuv gorngv naaic ga'naaiv-huv longc mv duqv. Buatc nzueic nyei, mbuo hnamv gorngv mienh mv longc, se gorngv beiv hnangv batv ninh mbuo longc nzengc aqv fai fiev mv duqv nzaangc, mbuo dorh daaih siou jienv mangc a'nziaauc, mbuo mv zuqc fiev nzaangc yaac duqv nyei. Mbuo daaih hnangv nor hnamv orqc, mbuo siou hnangv nor. Liuz domh mienh zanc hnangv nor gorngv orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc oc. mbuo gorngv taux gunv mienh nyei jauv. Gunv mienh, yie gorngv taux m'joux waac nor mbuo jangx taux haaix nyungc? Mbuo nzengc nzengc camv jangx taux ninh mbuo zoux hlo nyei mienh, maaih leiz gunv mienh nyei mienh. Yiem biauv maaih domh mienh gunv fu'jueiv, maaih nqox gunv auv-jueiv, maaih domh mienh gunv fu'jueiv dorn-mbuangz. Yiem laangz zaangc yaac maaih laangz ziouv gunv naaic laangz. Yiem jiu-baang yaac maaih jiu-baang bieiv gunv jiu-baang. Yiem saengv, yiem guoqv, ninh daaih maaih zoux bieiv gunv wuov norm dorngx nyei mienh. Mbuo gorngv taux gunv mienh, mv zeiz dauh dauh oix gunv, mv baac maaih nyungc baav mienh haih gunv mienh, mv baac ninh mbuo ganh mv hiuv gorngv naaic ninh mbuo oix gunv mienh. Ninh mbuo gaav laaic zoux ninh mbuo zoux duqv horpc, ninh mbuo zoux duqv yaauc, ninh mbuo ziouc hnangv nor zoux. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnamv longx, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaiv se horpc maiv horpc. Mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh ceix en bun yie, yie cingx mbuox meih mbuo, maiv dungx hnamv taux taaih ganh jiex ndaangc horpc zuqc hnamv taux nyei. Gorqv-mienh oix zuqc funx ganh hnangv haaix nor. Nzunc baav mbuo ganh taaih mbuo ganh mv baac mbuo mv hiuv. Beiv hnangv, se gorngv yie zoux gong kouv nyei, mv baac mienh mv saauv, mienh mv funx yie zoux nyei gong. Mienh mingh gorngv taux mv dauh, O, mv norm yinh naaiv, mv maaih meih nor yie mbuo kouv loh. O, haaix dauh haaix dauh aeqv, zoux gong za'gengh duqv qaqv haic. Meih za'gengh haih haic. Meih tengx duqv yie mbuo camv gau mv fiungc aqv. Mv maaih meih nor yie mbuo hnangv haaix nor zoux yaac mv hiuv. Mv baac mbuo zoux nyei gong ninh mbuo mv buatc, ninh mbuo mv gorngv taux. Mbuo nyei hnyouv hnangv deix nor. Fai dongh wuov deix kuv sic, dongh wuov nyungc gong yie tengx ninh mbuo zoux liuz mv baac ninh mbuo mv buatc, ninh mbuo mv hiuv, ninh mbuo mv gorngv taux. Ninh mbuo mingh ceng wuov ninh mbuo buatc nyei. M'zing buatc nyei ninh mbuo ceng, m'zing mv buatc nyei ninh mbuo mv gorngv taux. Naaiv se mbuo mienh haih hnamv taux taaih mbuo ganh nyei jauv. Maaih ziex nyungc zoux bun mbuo haih taaih mbuo ganh. Liuz zinh ndaangc mbuo gorngv taux mbuo mienh naaic se maaih biei nyungc eix leiz nyei mienh. Mbuo gorngv taux mienh beqv mienh zeiz aqv. Mienh beqv fai siepv nyei mienh, maaih deix ninh gorngv mv nyungc mienh se beiv hnangv douz. Douz se jorm nyei, jaam ga'naaiv za'gengh zieqc nzengc, yuqc nzengc, benx douz-ganx nzengc, mv maaih haaix nyungc nzengc. Mv baac se gorngv douz mingh jaam zuqc jiem, mingh buov zinx zuqc nyaanh, zoux bun jiem, zoux bun nyaanh jaa jiem, jaa nzueic, jaa zien. Douz zoux bun mbuo haih zorqv ga'naaiv nyiemz zoux benx ga'naaiv zuoqc daaih nyanc duqv. Douz haih zoux bun mbuo siouv nyei, da'faanh lungh namx nyei ziangh hoc mbuo qiemx zuqc douz zeiz nyei saah. Douz mv gunv mbuo gorngv dongh naaiv nyungc mienh beqv haic, gorngv waac mv yungz mienh. Mbuo gorngv nyungc mienh se haaix jangx mienh nqemh gauh camv. Mv baac dongh naaiv nyungc mienh se gorngv haaix dauh yiem nitv fatv ninh, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc dongh waac mbuo mv haih zoux, ninh mbuo haih zoux duqv nyei, se dongh beqv nyungc mienh, fai zoux sic siepv nyei, beqv nyei nyungc mienh, ninh mbuo zoux haaix nyungc za'gengh mangc jienv japc japc nyei zoux, ninh mbuo mv ngaih, mv dueiv ndaauv, mv lueic. Dongh nyungc mienh se beqv nyei, siepv nyei nyungc mienh. Da'nyeic nyungc mienh se mienh suonc mienh, zoux sic manc-manc dangh, donc dangh. Mv nyungc ninh mbuo beiv wuom. Mv nyungc mienh se hnangv haaix nor yaac duqv nyei. Meih oix zouv haaix nyungc lai yaac baac ninh daaih nyanc duqv nyei. Ninh yaac mv ngopv meih, kuv fai mv kuv ninh yaac mv gorngv. Ninh mv zoux ninh yaac mv gorngv. Mienh ndongc haaix beqv yaac baac, mv nyungc mienh gorngv, mv benx haaix nyungc niaa, zuov dangh maah, mv benx haaix nyungc lorqc. Zuqc hnyouv zuqc ndongc naaic huaang, aav dangh manc-manc ndaangc. Mienh suonc mienh, zoux sic donc nyei mienh se dongh wuom mv nyungc. Mv nyungc mienh se gauh haih caux mienh. Caux beqv nyungc ninh haih caux, caux ganh nyungc nyei mienh ninh haih caux, dongh naaiv nyungc. Wuom se haih tengx bun mbuo maaih maengc. Haaix norm dorngx mv maaih wuom, wuov norm dorngx mv maaih maengc. Wuom jiex nyei dorngx, miev nyiemz, ndiangx nyiemz, biangh yaac haih nqoi, biouv yaac haih ziangh. Naaiv se benx wuom, benx waac suonc nyei wuov nyungc mienh wuov. Aengx maaih nyungc se dongh waac nzauh nyei wuov nyungc mienh. Zoux haaix nyungc yaac baac nzauh jienv ndaangc. Mienh gorngv taux haaix nyungc yaac baac ndongc haaix nyei kuh muangx ninh nzauh ndaangc mi'aqv. Gorngv haaix nyungc haaix zanc nyau mv nyau kungx nzauh hnangv. Mv nyungc mienh zoux haaix nyungc baac mv guei mv sic, zueiz jienv ndau ndungh ndung nyei. Mienh gorngv haaix nyungc zoux haaix nyungc yaac baac ninh daaih haaix jangx mv haiz mv buatc wuov nyungc mienh wuov. Nyungc mienh naaiv nor gorngv beiv hnangv ndau. Ndau se benx wuonv nyei mienh. Mv la'guaih suiv jiex naaiv jiex wuov, mv la'guaih oix pa'lorqc jiex naaiv pa'lorqc jiex wuov, ninh yiem dorngx dingc nyei, ninh wuonv nyei. Dongh naaiv nyungc mienh oc, ninh mbuo gorngv ndau se benx wuov mienh nzauh mienh, hec duqv nzauh, hec duqv korv-lienh mienh, liuz yaac hec duqv zuqc mienh nduov, weic zuqc ninh hnyouv mau korv-lienh mienh jiex ndaangc. Aengx maaih yietc nyungc se nqa'haav laai wuov nyungc mbuo gorngv njien-youh wuov nyungc mienh. Wuov nyungc mienh se yiem haaix yaac baac njei mv njiec wuov waac camv nyei. Maaih haaix nyungc ninh yaac gorngv jienv mingh, lormh lamh nyei gorngv jienv mingh, gorngv baac ninh baac mi'aqv. Maaih haaix nyungc ninh yaac jatv duqv maaih mueix, jatv duqv nzaaih. Wuov nyungc mienh nor beiv hnangv nziaaux. Aav dangh fux jiex naaiv, aav dangh fux jiex wuov, zuqc zuqc jiex naaiv, zuqc zuqc jiex wuov nyei se naaiv benx naaiv nyungc mienh oix nyei gong. Zoux haaix nyungc yaac baac ninh mv haih yiem dorngx dingc. Yie yiem dorngx dingc nor haih butv baengc nyei. Hnangv naaic ninh zuqc lorz jauv daaih bun ninh maaih naaiv maaih wuov mbienv jienv deix buoz-zaux, ninh cingx daaih haih yiem duqv jienv. Naaiv nyungc mienh gorngv njien-youh nyei mienh. Mv deix biei nyungc mienh nyei eix leiz, nyungc biei nyungc mienh nyei ga'qiex mbuo dauh dauh mienh zungv maaih nyei. Mv baac jienh gunv mienh nyei mienh se dongh haaix nyungc ga'naaiv mienh? Aav dangh mbuo muangx nzung ndaangc oc. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv za'gengh zuqc ei jienv zoux. Yesu gorngv meih mbuo haaix dauh hnamv yie, ninh oix zuqc ei nzengc yie nyei waac. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Yesu, maaih sienx-fim za'gengh ei jienv zoux. Sienx daaih lauh zuqc ei Ging-Sou njaaux nyei. Sienx Tin-Hungh meih zeiz ei ganh hnyouv. Taux wuov hnoi ninh gorngv yie maiv hiuv meih, meih yaac gorngv yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Taux wuov hnoi ninh gorngv yie maiv hiuv meih, meih yaac gorngv yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux naaiv deix biei nyungc mienh, weic haaix diuc yie zuqc gorngv taux naaiv? Se gorngv mbuo gorngv taux gunv mienh nyei mienh se mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo mienh maaih mbu'ziex setv, mbu'ziex nzangh, mbuo se daaih haih hiuv duqv. Dongh naaiv deix biei nyungc mienh, mbuo dauh dauh mienh zungv maaih nyei. Meih ganh zuqc samx mangc gaax meih benx haaix nyungc mienh. Se gorngv yie hiuv duqv yie ganh se benx da'yietv beqv, da'nyeic nzauh, da'faam njien-youh, da'feix suonc, fai maaih deix da'yietv nzauh, nzauh camv jiex, da'nyeic aqv njien-youh nor, nzauh nyei mv baac yie maaih haaix nyungc kuh jatv nor ninh jatv zuqc maiv haih dingh orqc. Liuz aeqv, ninh beqv se nqa'haav laai naaiv bun cing gorngv, dongh nyungc mienh naaiv bun ninh yietv beqv daaih yaac za'gengh nqa'haav laai yietv beqv daaih nor mv zeiz hungh hec nyei, mv baac ninh mv zeiz hungh hec duqv qiex jiez. Hnangv naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo benx haaix nyungc nyei mienh. Mv maaih yietc dauh mienh gorngv, Ov, yie maaih nduqc nyungc hnangv, i nyungc hnangv, buo nyungc hnangv. Mv deix biei nyungc, beqv, suonc, nzauh, njien-youh, biei laanh mienh zungv yiem mbuo yietc laanh mienh hnangv. Meih zuqc hiuv duqv meih benx haaix nyungc mienh. Liuz meih oix zuqc hiuv duqv gorngv meih ganh nyei m'sieqv dorn, meih ganh nyei m'jangc dorn benx haaix nyungc mienh. Haaix nyungc camv jiex, beqv gauh camv jiex fai, suonc gauh camv jiex fai, nzauh gauh camv jiex fai, fai a'hneiv njien-youh gauh camv jiex. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo ganh yaac hiuv duqv mienh nor, mbuo hec duqv haih wuotv mbuo daaih puix mienh. Dongh naaiv deix biei nyungc mienh, mbuo hiuv nyei fai haaix nyungc dongh waac jienh gunv mienh? Ninh mbuo ganh mv funx ganh ninh mbuo gunv lorqc. Ninh mbuo funx ganh ninh mbuo gorngv horpc gorngv cing. Ninh mbuo funx ganh ninh mbuo zoux daaih nyei jauv se horpc haic aqv. Mv baac ga'hlen mienh mangc se ninh gunv mienh. Mbuo seix cai mangc gaax haaix nyungc mienh, mienh beqv mienh, mienh suonc mienh, mienh nzauh mienh, mienh njien-youh nyei nyungc mienh, haaix nyungc haih gunv mienh? Mv zeiz gorngv haih mv haih lorqc, oix gunv mienh wuov nyungc waac. La'deix cai duqv zuqc nyei mv baac benx ga'qiex beqv wuov nyungc mienh. Ga'qiex beqv nyei mienh se gorngv haaix nyungc yaac baac ninh gorngv daaih naaic oix zuqc bun mienh muangx ninh nzengc. Da'faanh mienh mv muangx nor, mienh dorngc mi'aqv, ninh ziouc mv a'hneiv aqv. Fai da'faanh mienh gorngv joux waac daaih caux ninh mv fih hnangv, maiv a'hneiv ninh gorngv nyei fai, maaih deix mbuo muangx dangh ninh, mbuo oix gorngv taux mbuo oix nyei jauv, ninh ziouc buatc mbuo naaic se mv muangx waac. Buatc mbuo nyei hnamv nyei jauv naaic benx jangx ga'naaiv hngongx nyei sic, hnamv duqv hngongx jiex ndaangc. Maiv muangx ninh, muangx ninh naaiv duqv cong-mengh, mv muangx ninh naaic mbuo benx ga'naaiv hngongx mi'aqv. Dongh naaiv nyungc mienh, ga'qiex beqv nyei mienh, jienh gunv mienh. Da'faanh mbuo haaix dauh maaih die maaih die, maaih m'jangc dorn benx beqv nyei mienh, ninh maiv nangc muangx mbuo. Ninh oix bun meih mbuo muangx ninh hnangv. Gorngv haaix nyungc yaac baac, maaih deix mbuo gorngv taux mbuo mv zeiz heuc ninh ei jienv zoux fai muangx mbuo, mv baac maaih yietv gorngv hnangv ninh ziouc maiv oix, liemh zeih za'gengh maiv oix aqv. Hmien za'gengh liemh zeih tuix setv, za'gengh liemh zeih siqv, buatc liemh zeih qiex jiez, qiex yaac liemh zeih mbui, yaac haih nqauz ga'naaiv nyei. Naaiv se mienh beqv mienh. Ninh mbuo zoux nyei sic ninh mbuo oix bun mienh muangx ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv liuz mienh mbuoqc ninh mbuo nor longx aqv. Gorngv liuz mienh maiv eix nor, ninh mbuo funx gorngv ninh mienh caux ninh mbuo se mv zeiz dongh wuov guanh mienh aqv. Norm nziex aqv duqv caux doic mv njiec mv bei. Se gorngv mbuo mv zoux, naaic se mv zeiz aqv. Taux ziangh hoc oix zuqc zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc nor, mienh oix zuqc ei ninh. Mv baac mienh muoz-doic, Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv, aengx doqc nzunc waac Singx Lingh zoux nyei gong oc, fai Ging-Sou gorngv Singx Lingh nyei biouv. Yiem naaiv ninh gorngv, mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih noic, maaih baengh orn, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc. Maaih yietc joux jienv jiex nyei dorngx bun mbuo muangx se haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv nyei sic mv maaih leiz-latc, mv maaih mienh haangh mbuo heuc mbuo mv dungx zoux. Dongh haaix deix sic? Dongh wuov hnamv mienh, korv-lienh mienh, maaih noic, zoux longx bun mienh, ziepc zuoqv nyei hnyouv, naaiv deix yietc zungv leiz-latc maiv haangh. Mv maaih haaix dauh gorngv mv dungx zoux oc. Longc jienv jiex ih hnoi yaac gorngv taux gorngv haih gunv duqv ganh. Mbuo muangx gaax, Singx Lingh zoux nyei gong, Singx Lingh haih gunv mbuo, aengx bun mbuo haih gunv duqv ganh. Ninh mv zeiz gorngv heuc mbuo, meih mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv meih mbuo, liuz meih mbuo aengx mingh gunv ganh dauh. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, fai mbuo ndaam mengh gorngv benx Giduc mienh, ziex nzunc mbuo gunv mienh. Mbuo mv bun Singx Lingh gunv ninh mbuo, mbuo ganh yaac mv bun Singx Lingh gunv mbuo. Mv baac mbuo ganh oix mingh gunv mienh. Mv maaih yietc nyungc Singx Lingh heuc mbuo mingh gunv mienh oc. Meih oix zuqc mingh aapv mienh ei meih. Meih oix zuqc mingh gorngv taux bun mienh muangx meih nyei waac. Mv maaih oc. Ging-Sou gorngv, dongh naaiv nyungc biouv, nqa'haav laai naaiv nyungc biouv se benx haih gunv duqv ganh. Jienv jiex mbuo mienh haih gunv duqv ganh naaiv se longx haic. Meih mbuo mv zuqc mingh caux mienh nzaeng jaax nzaeng taux hingh. Mbuo mv zuqc caux mienh mingh sux taux haaix nyungc leiz sux taux mbuo hingh. Mbuo mv zuqc mingh caux mienh mbenc sic mbenc taux mbuo hingh. Da'yietv nyungc hingh yaac horpc zuqc hingh. Hingh liuz yaac za'gengh longx jiex yaac maaih mengh dauh jiex se hingh mbuo ganh nyei aapv eix, hingh mbuo ganh nyei ga'qiex, gunv duqv mbuo ganh. Mv zuqc mingh gunv mienh. Mv maaih Ging-Sou gorngv heuc mbuo mingh gunv mienh. Kungx gorngv oix zuqc mbuoqc mienh liuz haih gunv duqv ganh. Gunv duqv ganh se longx haic nyei, mienh muoz-doic. Mbuo dongh hnamv gorngv, se gorngv taux ziangh hoc zoux nor, meih oix zuqc hnangv nor hnangv nor oc. Yietv mv zoux mbuo ziouc liemh zeih qiex jiez, liemh zeih hemx mienh. I hmuangv yaac fih hnangv nyei. Mbuo zuqc mangc gaax mbuo nyei nqox benx haaix nyungc mienh. Da'faanh buatc gorngv haaix nyungc yaac mv dongz, zueiz jienv ndorm mv guen mv goux nyei, zueiz jienv ndorm muangx jienv nzuih, mungz bieqc nzuih yaac mv hiuv. Mienh daaih taux ndorm nqa'haav nqaang, zuqc daaih oix taux m'nqorngv haic yaac mv hiuv. Dongh nyungc se dongh mienh nzauh nyei mienh, ninh yiem naaic ninh mv gunv haaix nyungc oc. Ninh yiem jienv ndorm ninh daaih yiem jienv ninh nyei mingh, ninh mv gunv lungh, mv gunv ndau, mv gunv mienh. Haaix dauh daaih lorz, haaix dauh mv daaih lorz, lungh duih mbiungc mv duih mbiungc, ninh zoux ninh nyei, ninh daaih zoux jienv ninh mingh, mv zoux ninh daaih yiem jienv wuov ndungh ndungh nyei. Meih zuqc hiuv gorngv meih nyei mienh benx haaix nyungc mienh. Fai mbuo buatc mbuo nyei mienh aav dangh yaac plokv jiex naaiv, aav dangh plokv jiex wuov, maaih haaix nyungc zuqc duqv maaih mueiz gau, ndor horc daaih horc nyei jatv. Yie maaih dien haaix nyungc yinh wuic yaac oix mingh. Dongh naaiv nyungc mienh se dongh wuov njien-youh nyei camv. Da'yietv nyungc aqv, ninh se daaih hnangv nor zoux. Fai meih buatc ninh mbuo zoux nyungc yaac manc-manc dangh mv benx nyungc lorqc, mienh gorngv gong-siepv deix aqv, dangh ceng lauz, mbuo yaac gorngv, mbuo yaac hnamv daaih mv benx nyungc lorqc, dangh hnangv. Lauz lauz mv duqv mbu'ziex lorqc. Dongh naaiv nyungc se dongh waac suonc nyei wuov nyungc mienh. Fai mbuo buatc dongz sin daaih haiz borqv borqv jiex huaav mingh nor, naaiv nyungc se dongh waac siepv nyei, mbuo gorngv douz wuov nyungc, beqv wuov nyungc. Mv gunv benx haaix nyungc mienh yaac baac, Singx Lingh zoux nyei gong, Singx Lingh oix gunv jienv mbuo, bun mbuo maaih hnyouv suonc, bun mbuo maaih hnyouv njien-youh, bun mbuo maaih hnyouv baengh orn, bun mbuo maaih noic, bun mbuo maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv haih gunv duqv ganh, mv zeiz haih gunv duqv mienh aqv. Mbuo samx liuz mbuo mangc longx deix mangc gaax. Ging-Sou gorngv nyei waac ninh gorngv ninh mv zeiz la'guaih fiev jienv mingh, la'guaih gorngv jienv mingh. Ninh gorngv nyei waac se benx zien nyei jauv yaac benx zien nyei leiz. Mbuo mienh nzengc-nzengc camv, mbuo zoux se da'gangx zoux. Zoux daaih mv fih hnangv oc. Mbuo gorngv taux gunv nor, mbuo kungx gorngv taux oix zuqc gunv mienh, gunv taux njiec. Gorngv haaix nyungc yaac baac gorngv taux hingh. Nzaeng haaix nyungc yaac baac nzaeng taux hingh. Mbuo funx gorngv dauh nyei nzuih, dauh nyei cong-mengh za'gengh henv, nzuih maaz za'gengh longx haic, nzaeng duqv hingh. Mv baac jangx jienv oc mienh muoz-doic, mienh mbuo gunv njiec kungx maaih Singx Lingh gunv duqv njiec. Meih ganh yaac fih hnangv nyei. Meih nyei gong meih zuqc bun Singx Lingh gunv, maiv zeiz bun mienh gunv fai ndau waac mbuo mingh gunv mienh. Mbuo mbuoqc mienh, mbuo gunv mbuo ganh, haih noic duqv mbuo ganh, gunv duqv mbuo ganh, naaiv se da'yietv nyungc kuv gong dongh mbuo zoux duqv nyei. Hnangv naaic Singx Lingh nyei biouv nqa'haav laai wuov nyungc, mv zeiz heuc meih mingh gunv meih nyei auv, mv zeiz heuc meih mingh gunv meih nyei nqox, mv heuc meih gunv fu'jueiv, yaac mv heuc meih longc maanc leiz mingh gunv meih nyei gong-mienh. Mv baac haih gunv duqv ganh. Gunv duqv ganh nyei nzuih, oix gorngv nyei, mv baac se gorngv gorngv cuotv mingh yaac zoux mv cuotv haaix nyungc mbuo mv gorngv aqv. Oix mingh nyei, mv baac se gorngv yie mv duqv kungx, yie maiv haih mingh, maaih sic gauh jienv kang, yie mv mingh aqv. Lungh ndorm mbuo hnamv daaih, sueih binc yie, mv zuqc dongz. Mv baac se gorngv mbuo haih gunv duqv ganh, mbuo oix nyei mbuo mv zoux, mbuo zoux dongh wuov horpc zuqc zoux nyei wuov. Naaiv se gunv duqv ganh nyei mienh. Mbuo mienh nor, da'yietv haih gunv duqv nzuih za'gengh jienv jiex. Gunv nzuih se gunv taux waaic nyei jauv, gunv taux nyanc hopv nyei jauv. Hnangv mbuo benx hnangv ziex dauh m'sieqv dorn, gorngv mbuo junc jiex ndaangc mi'aqv, mbuo mbornh haic, mbuo oix zuqc bun ninh aengx gauh faix, gauh nyingv, gauh jaic deix naaiv. Mv baac mbuo gunv duqv mbuo ganh nyei nzuih ni, mbuo nyanc, nyanc zuqc maiv haih dingh, nyanc haaix nyungc yaac kuv nzengc. Mv nzunc mbuo haih zueiz jienv ndau tauv domh qiex, gorngv njiec mbuo junc haic. Naaiv se laaix haaix dauh? Laaix mbuo ganh gunv maiv njiec mbuo ganh. Mienh muoz-doic, hnangv ih hnoi nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Zuov seix daaih yiem lungh ndiev gengh zuqc hnamv longx, ziangh yietc seix yaac oix duqv longx, lingh wuonh yaac meih bun doh naanv. Ndongc mbuo naaiv cuotv seix daaih meih zeiz mienh waaic, maiv oix jomc, maiv oix doh naanv, yie cingx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Zuqc hnamv longx ih jaax hnoi maiv hnangv zinh ndaangc, yie nyungc janx daaih tengx zoux laangh, mbuo nyei dorn yietc zeiz yietc dauh. Maiv hoqc sikv mienh, yie cingx daaih yietc zeiz hnyouv nzauh, hnamv daaih lauh ih hnoi mengh baeqc, orv, meih gengh oix zuqc hnamv dangh. Iu-Mienh dorn mbuo lomh nzoih oix zuqc hnamv doic, yie jangx taux iu dorn hnoi-hnoi, meih yiem haaix liouc hnyouv jangx deix. Yie yangh sienx jauv, meih corc se yangh mbuo loz-leih, yie corc jangx meih mbuo dauh dauh, maiv la'kuqv meih mbuo muoz-doic. Zuqc hnamv longx mbuo Yie se haiz ndau daaih zaangc, ih jaax hnoi mbuo yiem Janx-Laangc, maiv haih zaangc za'gengh jomc jauv. Meih sin mienh mbuo se jiex meih maaih mienh zaangc, gengh meih maaih aengx hoqc daaih jaax, aengx meih lauh maiv maaih zaangc mienh. Zuqc hnamv longx mbuo jiex se haiz ndau daaih zaangc, ih jaax hnoi mbuo yiem Janx-Laangc, maiv haih zaangc za'gengh jomc jauv. Meih sin mienh mbuo se jiex meih maaih mienh zaangc, gengh meih maaih aengx hoqc daaih jaax, aengx meih lauh maiv maaih zaangc mienh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈 เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000.